Tujuan tanasihat ureuëng kon peureulée beuyak beuet bak tanyoe mandum. Kon peureulée beutanyoe diundang keu penceramah rata sagoe. Tujuan ingin menyampaikan kebenaran dan menyampaikan hukum-hukum Allah. Menyampaikan sunnah-sunnah Nabi, nyan sagai niet tanyoe. Tapi tanyoe sadar, tanyoe gohlom ék tapeubuet tanyoe. Nyan meunyoe dua peukara nyan ék tajaga, nyan insya Allah tanyoe seulamat. Tapi meunyoe nyan hana ék tajaga, nyoe hana seulamat. Jadi kesimpulan jih, hana geusyarat tanyoe nyang naseuhat dan bri peringatan keu ureuëng laén droe beuka sempurna, hana syarat. Sabab meunyoe nyan tasyarat, meunyoe nyan geusyarat, hana ureuëng nyang seulamat daripada cacat dan keuburukan óh lheueh Nabi meusidroe pih. Lheueh Nabi wafeuet, meusidroe ureuëng hanjeuet bri naseuhat lé keu gob. Sabab nyang na ismah, nyang na maksum Rasulullah. Lheueh Rasulullah mandum ureuëng na potensi keusalahan. Berarti nyang jeuet bri naseuhat Nabi Muhammad sagai. Man Nabi 1500 thon nyang ka likot ka wafeuet. Aku uroe nyoe hana soe bri naseuhat lé. Ti tiap mita, tiap teungku, tiap beutôi-beutôi sempurna. Bék na salah bacut, bék na tarumpok mah. Ha, irumpok meugantoe thon-thon gohlom mupat penceramah. Hana trok-trok penceramah, teungoh mita teungku nyang beutôi-beutôi beusempurna that. Tarumpok. Tapi introspeksi keu teungku bunoe, keu gurée, keu penceramah bunoe, gobnyan harus beutôi-beutôi geuceuramahi keudroe lé, gohlom geuceuramah keu gob. Nyoe mungkin nyoe mantong bacaan kitab malam nyoe, mudah-mudahan bermanfaat. Selanjutnya, na peureulée lôn peuingat bacut, karena geutanyoe malam nyoe ka berada di buleuen Rajab, malah nyoe ka di pertengahan Rajab. Buleuen Rajab nyoe salah saboh daripada buleuen hareuem. Al-Quran Allah neupeugah na 12 boh buleuen nyang Allah ciptakan, peuet boh dari 12 nyoe adalah buleuen haram. Buleuen haram nyoe na peuet boh, lhée boh meuturot-turot, saboh teupisah. Saboh nyang teupisah buleuen Rajab, saboh nyang meuturot-turot buleuen Zulqa'dah, buleuen Zulhijjah dan Muharram. Dalam buleuen haram nyoe Allah neupeugah lam Al-Quran, "Fala tadhlimu fihinna anfusakum." Jangan kamu menzalimi diri sendiri dalam bulan haram. Makna menzalimi diri sendiri nyoe melakukan perbuatan pelanggaran. Karena ganjaran dosa dari perbuatan pelanggaran lam buleuen hareuem nyoe rayeuk, sama lagée geuganjarkan pahala. Pahala nyang tapeubuet, ibadat nyang tapeubuet keubaikan lam buleuen haram geugandakan pahala, na cit perbuatan brok nyang geutanyoe peubuet lam buleuen haram juga geugandakan dosa. Maka lam buleuen haram nyoe beutôi-beutôi tamanfaatkan buleuen haram nyoe untuk keuseumpatan tanyoe berbuat amal dan keubaikan. Dan buleuen Rajab nyoe salah satu daripada bulan haram. Buleuen Rajab nyoe gerbang untuk memasuki buleuen Ramadhan. Karena tatamong Ramadhan, tapeurbaiki diri tanyoe kon watée ka itamong buleuen Ramadhan. Taawali dari buleuen Rajab phon. Maka lé para ulama geubi tamsilan buleuen Rajab nyoe adalah bulan untuk memulai tanaman. Buleuen Syakban buleuen untuk menyiram tanaman. Buleuen Ramadhan bulan untuk memanen hasil tanaman. Artinya, meunyoe tanaman tapula mulai dari inoe, tasibu eunteuk buleuen keudua, buleuen lhée ka jeuet tacok hasil. Tapi meunyoe barô tapula watée tamong sa Ramadhan, pajan tasibu, pajan tacok hasil. Nyan tamsilan mantong. Jadi, taawali di buleuen Rajab nyoe, tapeurbanyak amalan keubaikan tanyoe, baik ngon cara puasa, deungon cara tapeurbanyak seudeukah, leubeh-leubeh keu syedara tanyoe nyang teungoh teutimpa musibah. Lheueh nyan juga tapeulé lam buleuen Rajab nyoe istighfar, lakée amphon bak Allah. Karena na saboh riwayat, Allah le that neubebaskan ureuëng daripada apui neuraka dalam buleuen Rajab. Malah lôn baca lam saboh kitab, ulama-ulama awai le nyang geulakée doa bak Allah beugeuwafeuetkan lam buleuen Rajab. Karena buleuen Rajab nyoe teumasok bulan nyang istimewa. Jadi, buleuen Rajab nyoe geukheun lé ulama buleuen istighfar, karena tanyoe tapeusuci droe, tapalakée amphon bak Allah, taubat di buleuen Rajab. Walau seubeuna jih taubat hana meusti buleuen Rajab, pajan mantong tanyoe peubuet dosa wajéb taubat. Tapi lam buleuen Rajab nyoe tapeumaksimal karena dalam rangka tanyoe persiapan sebagai gerbang menuju kepada bulan Ramadan. Dan oleh para ulama, na geurangkai padum-padum boh macam istighfar untuk tapeulé baca lam buleuen Rajab. Walau hakikat istighfar barangkaban mantong takheun ka hase, astaghfirullah jeuet, astaghfirullahalazim jeuet, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih jeuet. Ha, terserah tanyoe. Yang penting peulé istighfar, utama jih lam buleuen Rajab. Man di antara istighfar-istighfar nyang ka geutuléh lé para ulama untuk geutanyoe perbanyak dalam bulan Rajab, na nyang memang geuboh nan khusus istighfar Rajab. Nyoe jeuet neukalon lam kitab Majmu' Syarif, lam buku-buku wirid na istighfar Rajab. Ha, nyang geutuléh oleh Habib Hasan, aneuk daripada Imam Haddad. Na istighfar Rajab. Dan na cit lom istighfar baca 70 goe beungoh, 70 goe seupôt. Allahumma rabbighfirli warhamni wa atubu ilaik. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ya Allah, neupeuamphon lôn, neusayang keu lôn dan neuteurimong taubat lôn. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 70 goe beungoh, 70 goe seupôt. Kemudian baca juga Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar nyoe penghulu istighfar. Dalam saboh hadis neupeugah lé Nabi, barangkasoe baca Sayyidul Istighfar, nyoe meunyoe baca beungoh, nyoe maté jih yôh gohlom seupôt, maté beungoh nyan, uroe nyan, nyoe jih akan geupeubebaskan lé Allah daripada api neuraka, tabaca seupôt, maté malam lagée nyan cit. Ban Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nyan Sayyidul Istighfar. Nyang na jeuet nafai na pun tinggai neucari, inoe mudah. Kana HP tinggai cari Sayyidul Istighfar. Teubiet ju neubaca lhée goe beungoh, lhée goe seupôt. Inti jih perbanyak baca istighfar dalam buleuen Rajab. Kemudian, di samping nyan, amalan-amalan nyang laén dalam buleuen Rajab nyoe nyang paleng utama hindari hal-hal nyang jeuet keu dosa dan hareuem tadi. Ka ék tapeulé keubaikan, minimal jangan menambah keburukan. Ha, bék sampai enteuk keubaikan han ék tatamah, keburukan nyang na meutamah. Di lam buleuen Rajab nyoe kon hanya, peue kheun, keubaikan tok Allah gandakan pahala, keburukan juga Allah gandakan dosa. Ha, nyan di antara nyang peureulée lôn sampaikan khusus lam buleuen Rajab nyoe. Kemudian, meuseudeukah dalam buleuen Rajab nyoe pih geupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, barangkasoe meuseudeukah lam buleuen Rajab, Allah jauhkan dia daripada api neraka lagée ukuran jarak tempuh burung gagak yang terbang bebas dari sarangnya hingga mati karena tua. Arti jih ipo saboh cicém dari umpung, ipo sangkeng jiôh hana balek-balek lé sampai ka maté, nyan dum jiôh, berarti nyan dum brat luwah geubi keujauhan tanyoe lé Allah daripada apui neuraka. Nyan tamsilan mantong. Nyan barangkasoe jimeuseudeukah bak buleuen Rajab. Di pahala meuseudeukah buleuen Rajab nyoe rayeuk that. Utama neumeuseudeukah keu saudara-saudara yang tertimpa bala dan musibah bunoe. Nah, ka gadôh rumoh, gadôh usaha, tabantu ureueng nyan. Nyang utama ilée nyang saudara, nyang na roh saudara. Meunteuek seudeukah ureueng laén tuwoe keu saudara droe. Ha, saudara nyang saboh nek, ha, saboh nek tu, keurabat nyang ka jiôh. Ha, tadeungoe na musibah, ka gadôh rumoh, gadôh peue kheun, usaha, atau ka tertimbun rumoh kan, tabantu ureueng nyan deungon seudeukah meunyoe tanyoe na keulebihan harta, nyoe rayeuk that pahala khusus jih lam buleuen Rajab. Dan salah saboh adab dalam berseudeukah geupeugah lam kitab, geuyue kalon watée saat tanyoe meuseudeukah. Geuyue kalon teumpat dan geuyue kalon watée. Karena seudeukah nyoe untuk membersihkan harta tanyoe. Jadi, tanyoe meuseudeukah takalon keu soe nyang tameuseudeukah dan takalon zameun atau watée tanyoe meuseudeukah. Seulagée watée-watée gét buleuen Rajab. Hal nyan takalon lom keu soe nyang tameuseudeukah, utamakan ureueng nyang memang butuh dan hajat nyan. Ha, dan takalon lom watée, tu uroe Jumat lom atau malam Jumat. Uroe Jumat, hal nyan buleuen-buleuen gét, uroe-uroe gét, buleuen-buleuen gét, teumpat tameuseudeukah, teumpat nyang istimewa. Nyan adalah saboh anjuran, geupeubanyak lam buleuen 30 darajat. Nyang mantong, mudah-mudahan bermanfaat. Selanjut jih meunyoe na pertanyaan, silakan. Na pertanyaan? Atau ka teulat dah. Baik, dia mana nonton duduk ini, teulat. Meunoe apa belum lagi? Ha? 2:30. Ha. Ka teulat. Na pertanyaan kadang meunan saboh atau dua, hana that treun je. Alih. Bah? Ha, cek. Ya. Bah? Ha, lhèe peukara meunoe deh. Masalah penyebab bala. Ha, deh. Tanyoe dah taubat.